Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gawqjawq gawqdur paw jawr-eu Aqkaqyaq deuq-or, nymq mr khawf tiqkhaeq nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq lar ma de. Guiqlanq huiqma de. Yawqnan navluf narhaq luf-eu deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-euq khoertav hawr-eu nawq-euq yawfjir khoertav ceuqga-eu lof-aer gale luf-ur. Ghoernya gaqnya nuisar bif of nya-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav guiqlanq bif-awr nuisar of-eu jeq bif-eu maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq dawq maqmaeq minav-aer, dawqdaq tiqdawq jav ma. Mirtsaq tanqkhawr-anr coeq-eu oeq jeq jav mae. Yaqkhav sanqpaq pyeuflar-eu aqdzawq argan maqdzaq maqdawr jircoer-eu, kharjawr-eu deuq byae-eu yaqmiq smrmir irkhar ya-eu, yaqmiqzaq yaqkhav maeqleq-eu jawryar-anr jawrler-eu heu oeq jeq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu armawr, ghawrmawr nyir duidui-eu armawr aqcawq taf-aer bym dzaeq-eu oeq jeq jawr-eu mae. Arkhof tiqjeq mae. Jawrlav yamq-anr dzaqdzaq dawrdawr pov uiq taq nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nanqjawv ni ghae-eu khawf, logur doeni banqbanq-awr jawrnya-eu sanqpaq-euq pyaq iq tiqjeq mae. Smr jeq tiqjeq, sanqpaq maqbaw khawf, armaf mafmaf-aer cannya-eu nyaerbanr tiqjeq mae. Oeq jeq tiqjeq, lafkhawv-anr tuvyaf nyani nyir khawf, sanqpaq-euq khawrnymr doeni jawrkhar ya-eu gharghawq ghawqyaq tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, guiqlanq dawq maeq gar narhaq-awq. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Kalizaq armur-anr gawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer mae de. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq khawf maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Nymr khoer nymr-anr gawrdanq baetaq-eu jeq-aq, ghaqkhaer deuq khawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq mae. Miqyaer nawmaf-anr khoer-euq khoertav gawrdav taq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-anr gawrdanq baetaq-euq khaqlo loma mae. Aqyawf-euq lafkhoer nymr nymr lan tiq khmq-anr tiq khmq cafler luf mae. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, nymr khoer nymr huiqlar luf mae. Miqyaer jawr-eu nymr pyeuflarni, aqyawf-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, nawmaf-anr khawf nymr khoer nymr lafkhoer gawr-anr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq mae. Tsawrhaqzaq aqcawq naeq-aer daeftaf ni bae-euq mae. Aqdui Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef ma. Tiq ghaq tirghaq tsofcaf luf ma. Mawrdo arsaer ghawqmyani tsof-eu khawf, mawrdo tiqdo taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kalizaq yawmyaq khawf tiqpaeq yaq taef mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur nae bae-awr, Kalizaq armur-anr Yeqsur gaq-awr shirdan-euq mae. Teubaqda nae, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui yawkaq khawf yaghoer yagaq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq-anr yasiq ni, garkawv heudeuq ngar nawq-anr bofanr lef-eu ma. Nymrjir khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq armur mae. Armur khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-eu gharduq zifduq khawr-eu dawqpaeq mae. Aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq-eu yanr-aq, dawqtsuif naqdui dui mae laer aernya taef-a. Miqyaer-aq, shiqshaq jir pi-awr daefle-euq gar byacaevni yamawr-eu ma. Aqyawf yawtsaq yawdawr mae laer Miqyaer Yawsanr sarkir kamq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr yamawr-euq mae. Aqyawf-euq garkawv aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr aergaq-eu mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr jan-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr yawshaef khanqsaer lafkhoer ciqdav lef-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tsofcaf luf ma. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui Miqyaer gar mr-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer dur mae. Kalizaq armur-euq lafkhoer maqaer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqaer, tiqyir sar-iq tiqyir aqmyanluf aqyawf-anr jaceuq kar-eu. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqdanae, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca Yeqsur Kali-euq lafkhoer Yurdav tsawrhaq naeq-aer jeqbir ya-awr, aqyawfmaf naeq-aer ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflar-eu uqtaf, aertaq-euq dawqma sarjax-anr khawf tiqkawv lof-aer ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsoftsaf luf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, uqduq baqdanae ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Yoeqtsuif khawr-eu shaqguq shaqcav deuq tsoftsaf luf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan ghaq anrlar khavlar luf mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18 lafkhoer, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Khaqlo heu-euq khoertav ngar ngaq-euq armur-anr ngar gawr ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov armur heumur-anr maqghaqler-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer, Kalizaq yawkaq yagaq mae. Miqyaer nawmaf-anr mawf-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr mawf-awr, Kali-anr taef-aer bidan ja-ir mawf-eu ma. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer durni, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Teulof-aer janrnya ni aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae tsiqshawr-eu nga laer aernar, yawmuiq yawshawr, yawlaeq yawca maqanr-eu iqbax taqkhar maqya-eu armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu lafkhoer, armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani, aqyawf tsiqshawr-eu mae. Aqdui laqkhaq caer duidui kar-eu, aqdui aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawryaq miqyaq sheuq-eu aryamq keuvle-euq mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq armur khawr-eu Yeqsur Kali joeler-eu aryamq keuvlar-euq gar aermawf-eu mae. Aqyawf-anr danqdzaq ir-eu yaqmiqzaq yaqguq-aq, aqyawf-euq ghawrmawr yawmuiq-aer laeqhmq taq-eu mae. Kalizaq deuq-aq, shawrjaev ni ghae-eu yaqmiqzaq khoerghaq-anr dur-eu mae. Yeqsur naeq-aer yajawr-eu aryamq-anr Kalizaq deuq dawqtawvluf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawzeu baw-awr gaq-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr gaq-awq. Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer dawqmaeq-eu garkawv oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, nawq-euq Kalizaq armur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanqnymr-anr ir-awr, Kalizaq armur-anr aqjeq ghae-eu gawf-eu tsaqta laer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf Kalizaq armur-anr javluf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq navni jav mae. Heu oeq jeq lafkhoer nyiq jeq-anr kof jeq jav-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf nyalarni jawrduq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq saflar paw huiqlar tsawrkhav khavlar duq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur nawq-anr loq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni nawr ya cawba mae. Kof jeq tiqjeq-aq, nawr maqcoq dzae-ir ni Kalizaq armur cawba naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui dzawgeuf ma. Yawbae jeq nawq-euq Kalizaq armur, Kalizaq armur-anr maqgawf-eu Kalizaq armur, murcoeq aqnmr lof-aer dur-eu mae. Aqdir Kalizaq nar, Miqyaer-euq nymrkhanq-euq zaq lof-aer daefghae-awq. Nawmaf yawqkhanq yawqmir yawf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanqnymr-anr ir-awr, Kalizaq armur-anr aqjeq ghae-eu gawf-eu tsaqta laer narhaq gar, aerkhof-eu dawq kof jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, nawr aqdir Kalizaq nga laer bisiq lar-eu mae. Kalizaq cawqcawq cawqtaf-awr gaq-eu Yeqsur-euq zaqlanr nga laer siqlar-eu mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer Yeqsur nae aertaq-euq mae. Nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq maqpar baw mae. Yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqpar baw mae. Khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq khawf maqpar baw mae. Nawmaf Kali-euq tsawrhaq ngeur-eu nar, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma khawf pyeuf-awr, dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni ngar guiqlanq shar-eu ma. Aqda-or, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf nawq-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqyawfmaf dawqtawvluf arnyaf dayaq-eu lafkhoer bijawr-awq. Khoerlof-aer jawrlar nar, nawr ngaq-anr bi oe-euq mae laer mirtsaqzaq janlar taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf nyalarni jawrduq pyeuf-eu mae. Mawrdo lafkhoer arsaer tiq saer nar ngae, yawqsaer navluf nargar dur-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq yagaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12, 25, 26 lafkhoer aer-eu, ghawrmawr-euq arsaer deuq maqpyav maqsav-ir-aer, tiq saer-anr tiq saer sharnoeq-awr cawba nyani, Miqyaer ghawrmawr-anr bicuf taf ngae, arsaer yawnanq deuq-anr khanqsaer bijav dzaeq-eu mae. Arsaer tiq saer yadaq nar, arsaer dawqtawvluf cawdaq-eu mae. Arsaer tiq saer khanqsaer ya nar, arsaer dawqtawvluf laqkhaq caw caer-eu mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, tiq saer tir saer gar mr-eu maqdur-a. Teulof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef mae. Ghawrmawr khoermawr-anr tsoftsaf luf ma. Kali aqdui gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw huiqlar duq, tsawrkhav khavlar duq, Miqyaer-euq dawq 50 pov dzaeqni aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawrmawr khoermawr-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiq saer-anr tiq saer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur nawq-anr loq mae. Miqyaer nawq-anr Kalizaq armur gharduq bif-eu khoer, Kalizaq armur gharduq ya ymq mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni, Miqyaer yawsanr tsawrhaq tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Tiq ghaq-anr ngaeqnya tmr nya-eu, tiq ghaq-anr noeqshiq noeqdov nya-awr ngaeqnya tmr nya-eu, tiq ghaq-anr jan yif-eu nuima, tiq ghaq-anr nargawr lavtaq nya-eu, tiq ghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu, tiq ghaq-anr dawqmaeq maeq nya-eu, tiq ghaq-anr yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu, tiq ghaq-anr dawq khoerdeuq-euq dawqtsuif yurdov naeq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Lafsawq heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer yawsanr tiq ghaq nae taef-aer bif-eu mae. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr bifnaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mirkhanq doeni-anr guiqlanq dawq bigaq doe-ir ni nawr ya cawba mae. Miqyaer-euq gar bimr-eu laer nawq-anr bae-awr kakhof-eu mae. Nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Teumirnae, yawmuiq jeq mrni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur nawr maqbi coq-ir ni cawba naeqlaf-euq mae. Yawqghaq navluf murjur jur gar yadaq mae. Tiq ghaq tirghaq ghaq yabif mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq nar, maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, aqsur ghaq siqnya ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Yawcawv myaq-eu mirnae maqlav muiqgeuf nya-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq iqbax taqkhar maqya-eu siqnya-eu nuima-anr byaerdzae yaf-eu mirnae, lawqcawv ir-eu lof-aer aqyawfmaf-euq jan-eu nuima cawv ir taef-a. Khoermirnae, muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr nae aertaq-euq, iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqya ghanr ir ni, iqnan laer aernya-eu aryamq heu lafkhoer, yawqnan navluf nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq na yawtsaq yawdawr jeq-anr garbanq banq ngae, yawqghaq yawq aqyawf-anr sheuqkhof laf nar, garbanq banqluf-eu iqbaxzaq-anr sheuqkhof laf-euq khoerghaq shir-eu lafkhoer saflar tiq lar-anr kakhof dovnaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 42 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu gar narhaq geuf-awr, teungae nan janlar-euq ircuf shawr-eu deuq 3000 ghaq byan-eu mae. Tsawrhaq teudeuq ghaqkhaer deuq naeq-aer gawfle-awr cawqcawq taf-euq lafkhoer, guiqlanq shar shar-aer jawr-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tsoftsaf luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq. Kof jeq jav mae. Aerlawq-eq, khoer kof jeq aqjeq jir-a. Tiqjeq-aq, nawr Kalizaq nga laer bisiq lar-eu jeq mae. Nyiq jeq-aq, aqcawq naeq-aer daeqtaf jawrtaf nyalarni jawrduq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, saflar paw huiqlar manrlar tsawrkhav khavlar duq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur nawq-anr loq mae. Ngaq jeq tiqjeq, mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni nawr ya cawba mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur nawq-anr maqbi coq-ir ni cawba naeqlaf-eu mae. Heu kof jeq nymq-mr nawr yagaq-eu lof-aer, yawmuiq-aer noeqtaq juir taq-awq de. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoertav Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mirkhoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mirkhoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Mirkhoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Mirkhoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.